Programmateur intelligent. Essorage variable. Ultra silencieux. Classe énergétique A3+. Félicitations. Vous vous êtes fait livrer un lave-linge dernière génération en bas de chez vous. Chez Darty, quand vous achetez un lave-linge, le prix bas Darty inclut la livraison chez vous, pas en bas de chez vous. Et la mise en service, c'est le contrat de confiance.